Tunai Mizo Kerol Teduron JT Production versus Young Fella. JT Production. Mi te angin song to na po nei ve a ma se chu song to na chu ta na tra na nat na to pa be don na tang chua ton min thai to ba chua anh pik lai pon na ri ru lo a suak thlen in na fan zo ta tai pha na so la dai ngai ring ring ma se lui thuk ta ka tang mai ta chu ta kong re om si lo fan fan ta mu thai ba ko om chu a va chim chi ya shet lem fa ngai man mo fa ngai cha no mo shet tu rom lo a thim te te la kong zo lai ngai tu ale ta hlim chin lai ta chun thun thu nga ro san an chang zo ta in ki min ang kal san nei chu na thin lung khong ngai thla a hun kal to thun tlung chia thla chun tu nei lo hian ang tin nge dam khut chu ve ta kan Young Fella. Tiếng ta chi anh nghĩ nó mà thòm ri kiêng ai xô mi lối lâu reng anh chi cái lấy lâu mà kiếm chuyện hay lâu liam mà đầm anh như thế ai đắng lắm cái churi very fun con đi lâu tu đi chăm hắn bia lấy nuôi cha mang cái giận mà lâu bị tăng càng cái ông reng đông cái trang anh đi bay thì năng cái xì lăng chết thì hiano thì hiano mà nó trong cái chuyện chắc tôi đâu lung ru dẹp lâu vinh cái sâu đang chạy cái lung tung tu hello vì mình thang về là cái đi lung run tu đã tăng cái thang về chạy cái pali tăng cái sen la lam su he ta pola moi na pe no surin du na en ka kam ho mei lo it se no va lai ni nang ne no va lai ni nang ne na du lai ka chang a pe in mi pan ro du ai ka sa ma ka thai an ni chang to